itu saya tahu. Betul. Terlambat Lena, sudah terlambat. Saya sudah tahu kamu dua punya masalah itu, saya sudah tahu. Tadi malam kamu dua bak pukul tuh, baru kamu menangis bilang Itu manusia siapa yang lapor begitu? Itu siapa? Dengar dari siapa? Sius. Bukan Om. Tadi malam itu Tante Lena dia nangis saja. Tadi bilang kalau Lena menangis. Om terus terang saja, jangan takut dengan mereka. Mulut tuh jaga sedikit Om Sis ya. Saya tidak ada nangisin sampai begitu-begitu tuh. Tidak Tante, mungkin itu Om Kubus dia remus lagi apa.